Ejan ago bekkun, bekkunore sidomurottun hojoli anni odaliye hojpana ar siddigol bali dibo jam. Aja gorong bekkune gauli gom ago. Te ecche ami Changma ojapat sigibong, Changma ojapattun bekkun ek somare sigilona ar monot ragana ekkena bej agatte oi. Siyanore uccho guribattei mui sinde gollungi, ami paccho paccho guri orok sigibong din bainei. Te ecche ami poille paccho orok sigibong, se paccho orok olakke suchinge ha, gujunge ha, sanje ga, tindalli ga, sile monga. Ejo sale bekkune paccho orok age legi. Ibe olode suchinge ha. Suchinge ha bo mui ekkena degam. Ei orokko nangan olode suchinge ha, ama ojapador poille orok. Ibe nangan suchinge ha. Te suchinge ha bo hengeri ligibong, ekka ligi, mo loge loge ligile gom obo. Suchinge ha bore ami ekke ligibong. Suchinge ha, suchinge ha bore hengeri lege, uccho, hono agatte nei, suchinge ha bo dokkon. Ek dagiye dok guri ligibak, sekke ekkena dol noi. Te se dok guri no liginei, iyen ekka toledi siyen hongatte guri dile, orokko dekke ekka dol oide ai. Se dok guri suchinge ha. Balukko ami practice guri suchinge habo balok bar legi sei. Ama hattani ekkore uccho oi para ai de. Te suchinge habo ami legilong. Te suchinge habo loi hi hi mat on ekkena sinde guri sei. Suchinge ami do hoda hole orokko doi ami mat hoi. Se mattun ekko ekko guri jora dile aro ekko ekko ekkan ekkan hoda hoi. Te suchinge ha orokko loi hi hi mat oi paron ekkena sinde guri sei. Te mui sinde gurinei pange hagoj, hola, aro olode holgi, hirijiye, nana babotte mat on. Te se mattun ekkena ami ligiyo suchinge habo loi. Mo loge loge tumiyo ligibar chesta golle gom obo. Suchinge ha orokko loi. A, hagoj. Hola. Hola. Holgi. Holgi. Hirije. Hi. Ri. Je. Hirije. Hirije. Suchinge ha, suchinge habo loi, hagoj, hola, ubot dile ho, holgi, hirije. Te ikkine se iyot hi photo age suchinge habo loi, suchinge habo loi iyot agede hola. Te holabo mui iyot lekkong, hola, hola banan guri sei. Ha ubot tulle ho, dile ho, tolmo la, hola. Te hagoj ekka banan guri ami, suchinge ha, ga ubot tulle dile go, jat maje oj, hagoj. Ha ubot tulle dile ho, tolmo la, hola. Ha ubot tulle dile ho, lat maje ol, ga banye gi, holgi, hiriji. Ha banye hi, ra banye ri, jat e majra dile je, hiriji. Te ikke ojapador amar di nombor orokko olode gujunge ha. Ibe ami buji pelei. Gujunge ha orokko age sini loi ami. Ibe nangan olode gujunge ha. Te gujunge ha bo loi hi hi mat on ekkena ami sire guri sei. Gujunge ha loi oide hobor, hobong, hat, aro haru. Hobong, hobor, hat, haru, hadi. Nana babotte madon. Iyot hi age? Ami ekka photobo sei. Iyot agede hat. Gujunge habo loi oide hat. Te ami ikke gujunge habo ligibong. Ar se gujunge habo loi hi hi mat oi paron, siguno ligibong de. Gujunge ha orokko ligi. Gujunge ha. Hoyekbar ligisi ami gujunge ha. Gujunge ha. Attan judoi para, orokko ami bar bar ligibong gujunge ha. Gujunge ha. Gujunge ha. Gujunge ha. Gujunge ha bole olode hat. Gujunge ha. Hat maji ar. Hat. Haru. Gujunge ha. Rat ekkan dibe ru. Haru. Hobor. Ha ugor tule ho. Ba ugor tule dile bo. Rat maji or. Hobor. Aro hi hoide? Hobong. Ha ugor tule dile ho. Ba ugor tule bo, dile bo. Ngat maji ong. Hobong. Te ibe olode gujunge ha. Gujunge ha loi hat, haru, hobor, hobong. Ebar ami banan guri, gujunge ha, tat maji at. Hat. Gujunge ha, rat ekkan dibe ru, haru. Hobor, ha ugor tule dile ho, ba ugor tule dile bo, rat maji or. Hobor. Hobong, ha ugor tule dile ho, ba ugor tule dile bo, ngat maji ong. Hobong. Aja gorong gujunge habo loi mattun tumi ligi paccho ar mone mone nije nijeyo nuo mat aro ligi pariba. Te ikkini amar 3 nombor orokko olode sande ga. 3 nombor orokko sande ga. Sande ga loi hi hi mat on? Gaj, goru, gom, git. Te amar photobot agede olode goru. Ami ikkine sigun ligibong. Poille gujunge ha orokko ligi. Sande ga, sorry, sande ga. 3 nombor orokko sande ga. Sande ga bo ami hoyekbar ligi sei. Ei sande ga ekkore uccho. Tumi hono jaguluk mone no goccho, agatte mone no goccho, ekkore uccho, hoyekbar ligile gai gai uju uju oi jebogoi, uju pebong, uccho pebong. Bar bar practice gurile bari guri gom obo. Ei sande. Ama Changma lega orokkun bekkun uccho. Ei sande ga. Te ei sande gabo loi amar mat olakke gaj. Ei sande ga, sat maji aj, gaj, goru, ga ugor tule go, rat ekkan dile ru, goru, gari, sande ga, rat banye dile ri, gari. Aro olode git. Gat banye dile gi, tat maje it, git. Tahole sande gabo loi ami serbo mat ligilung. Ekko olode gaj. Ibe banan guri sande ga, sat maje aj, gaj. Ibe olode goru, ga ugor tule dile go, rat ekkan dile ru, goru. Gari, sande ga, rat banye dile ri, gari. Ga banye gi, tat maje it, git. Ei serbo orok ami sigilong ar ligilong. Aja gorong clear oye. Ikke mui igun puji pelem. Amar ecche oja pador 4 nombor orokko olode amar tin dalle ga. Succhenge ha, gujunge ha, sande ga, 4 nomborot tin dalle ga. Tin dalle ga orokko ekka dole dale guri so. Ar ei orokko loi hi hi mat on sigun ekka sinde guri sei. Tin dalle gabo loi gat, guri, Gam, gor. Te ami ei orokko ekka legi. Indaye ga. Ei tinogan song song ole dol oi. Indaye ga. Indaye ga. Indaye ga. Indaye ga. Indaye ga. Bar bar guri icche oi jai. Hono agatte no lage. Te ekkene tin dalle gabo loi ami mat hoyede olode gam, gori, gor, gat. Ei tin dalle gabo loi se mattun ami legi. Holle legibonge gat. Tin dalle ga. Tat maji at, gat. Se jara legibonge gor. Gat, ubot tuli dile gor. Rat maji or, gor. Se jara legibonge gori. Ga ubot tuli dile gor. Ra banney ri gori. Se jara legibonge gam. Tin dalle ga, ma, maji dile am, gam. Aro ekbar made se ami igun banan guri guri, ibe olode amar ser nombor orokko tin dalle ga, sibe loi ami mat baneye serbo, ibe olode gat, gor, gori, gam. Ikke banan guri tin dalle ga, tat maji at, gat. Gat ubot tuli dile gor, rat maji or, gor. Gat ubot tuli dile gor, ra banney ri gori, tin dalle ga, mat maji am, gam. Ikke ami ecche sej orok sile monga bo sei, iben nangan olode sile monga. Ei orokko nangan sile monga, dole dale guri so. Ei sile monga bo loi ami mat banei paribonge olode beng, benga, ranga, bong. Te iyot ekko photo age, photo bo degang, ibet agede bengor photo. Tahole sile monga loi beng oi. Sile monga bo ami bar bar legi, sile monga. Ekkore uccho sile monga. Sile monga. Sile monga. Sile monga. Sile monga, sile monga, sile monga. Ei sile monga bo loi beng legi. Bat, e majra diye be, ngat majje eng, beng. Ranga. Dinajje ra, sile monga, ranga. Benga. Bat, e majra dile be, sile monga, benga. Bong. Set bajje ba, bat ubot dile, dile bo, ngat majje ong, bong. Tahole ecche amar bego sej orokko olode sile monga, sile monga bo loi serbo ami mat baneyei. Se serbo mat olode beng, ranga, benga, bong. Beng banan guri polli, bat e majra dile be, ngat majje eng, beng, ranga. Didajje ra, sile monga, ranga, beng. Bat e majra dile be, sile monga, benga. Bat ubot tuli dile bo, ngat majje ong, bong. Te ami ecche je paccho orok sigilung, se paccho orok ekka monot tuli se, monot tuli talai ekbar ekbar legiyo. Amar pojje orok ecche, sujjenge ha, se jere mujunge ha, sanji ga, indanye ga, silemo ga. Te ei orokko hoi ekbar made ikkini monot thai para, sujjenge ha, mujunge ha, sanji ga, indanye ga, silemo ga. Sujjenge ha, mujunge ha, sanji ga, indanye ga, silemo ga. Sujjenge ha, mujunge ha, sanji ga, indanye ga, silemo ga. Orokkun edokke gurinei ekko ekko guri bar bar legile, ar siyan gono gono bar bar hoyekbar legile, ar sigun do hi hi madon, sigun judi ami nije nije banei, aja gorong orokkun bekkunotte ujjo obo, hono agatte mone gora no jebo. Aja gorong ei orokkun tumi bar bar legiba. Samnedi mui jeredi mujunge toma sidu aro paccho orok hoyem, karon ami ekko dine bek orokkun sigi no paribong. Paccho paccho guri orogor video mui dim, paccho paccho guri orogor video dine ojagatto ami thum guribong. To ecchette parapangor, bekkune gom thakko, patturu turu, ju ju.